Salut l'élu. Lecture d'extraits, la plupart du temps versifiés, de la tragédie du roi Christophe d'Aimé Césaire, une pièce de théâtre. Il s'inscrit dans le mouvement de la négritude, évidemment. En gros, toute une pensée décoloniale, et marxiste, ou anticoloniale, mettons. Mais amené en littérature. Puis dans cette pièce, on a vraiment, on est en Haïti, puis ou à Haïti en tout cas. Après la libération, disons partielle. Puis on a comme des pouvoirs qui se mettent en place historiquement, puisque c'est basé sur des faits réels. On a une part du territoire qui est sous la République de Pétion à cette époque, puis Christophe qui a fait la révolution avec Pétion et d'autres, notamment Toussaint Louverture, tout ça, qui lui va refuser le mince pouvoir que lui octroierait la République. Puis va essayer de créer, va créer un royaume dans une certaine partie d'Haïti, où il va tenter notamment, en tout cas c'est l'angle qui est pris dans le livre, là. Je sais pas si c'est l'exactitude historique, mais en tout cas dans le livre on a vraiment quelqu'un qui essaie au contraire de Pétion et de son marchandage avec la France, et rester sous la dépendance, sa décision de rester sous la dépendance de la France, de jouer la postcolonialité d'une certaine manière, la situation postcoloniale. J'entends Jaldet, tout ça. Va plutôt opter pour une tentative d'indépendance économique, puis évidemment il va faire travailler énormément les gens. Bon. Donc c'est une figure un peu ambiguë. Voilà. Je vais lire quelques extraits parce qu'il y a beaucoup de poésie de poésie au sens strict, là, de versification qui se faufile au milieu de tout ça. C'est une pièce incroyable que je vous recommande vraiment de lire. Ok, on a notamment ici Christophe. Ça veut dire tendre. Ça c'est ce qu'il dit. On se dit qu'il est tendre. Allons, de noms de gloire, je veux couvrir vos noms d'esclaves, de noms d'orgueil, nos noms d'infamie, de noms de rachat, nos noms d'orphelins. C'est d'une nouvelle naissance, messieurs, qu'il s'agit. Hochet, sans doute. Secousse aussi. Îlots pierreux, milliers de nègres demi-nus, que la vague a vomis un soir, d'où venus, dans leur fumet de bêtes de chasse à cour. Secousse, savane blanche, comme disaient mes ancêtres Bambara. Secousse, puissance du dire, du faire, de construire, de bâtir, d'être, du nommer, du lier, du refaire. Alors je les prendrai, j'en sais le poids, et je les porterai. Encore Christophe. Ah, oh, jaillit du bas, il est seul, on dit qu'il est seul. Ah, oh, jaillit du plus bas, du courbé, du pâtir, soleil du tout à coup, et du debout, sur la tête du peuple maudit. Je te dépose, Cara, bâton du commandement, sur toi, de ma race qui servit. Je serre le poing, je serre nos poings. Si on a un autre personnage qui fait une longue tirade. Mené au dur fouet d'un rêve, de pierre en pierre, j'ai buté jusqu'à ton seuil, ô mort, dévalant, et te citant. Béderet, ravine à couleuvre, la crête à Pierrot, plaisance. Lieux où il n'était pas plaisant d'être, j'ai connu cela, percé jusqu'aux os par les pluies, par l'épine, par la fièvre, par la peur. Avoir faim, dormir les yeux ouverts dans la rosée du matin, dans le serein du noir, la fuite, l'angoisse, ayant, quand nous prîmes au collet le sort, combattu avec Toussaint. C'était du beau sang à combat. Partout dans les sentiers sauvages, sur la pente des gorges, dans l'aboi des fusils, nous voyions la fille Espérance. Les paumes de ses mains luisaient dans la nuit, de sa peau comme la dorure au creux des feuilles sombres du caïmitier. Nous la voyions, nous,
notre pu séché par la rouge feuille corail, danser. Les seins nus inexorables et le sang sans brisure. C'était elle la folle qui, hors peur, hélait notre sang timide, l'empêchant d'être pris dans la pouture ou l'aise et la pitance. C'était un beau sang rauque, et le manioc amer, son charpie, refermait nos plaies. Foutre, nous allions fonder un pays, tous entre soi. Pas seulement le cadastre de cette île, ouvert sur toutes les îles, à tous les nègres du monde entier, mais sont venus les procureurs, divisant la maison, portant la main sur notre mère, aux yeux du monde la défigurant, trivial pantin piteux, Christophe Pétillon. Je renvoie dos à dos la double tyrannie, celle de la brute, celle du sceptique Cotin. Et on ne sait de quel côté plus est la malfaisance, grande promission, pour se saluer d'un salut d'homme, nous avons veillé aux crêtes des mornes, dans le creux des ravins. Veillé à même ce noir terreau, le rugissant de notre sang agraire, selon la régence, et la transe de l'impérieuse conque. Maintenant, ô mort, je veux tomber comme un rêve, hors parage, et je ne me remercierai point du sursis. Là, on a Christophe encore qui va parler. Donc, il est roi, hein. Il est au milieu d'un groupe d'officiers. Heureux de journée, beaucoup d'hommes sont tombés. De grands pans de ce pays nôtre aussi, hélas, hélas, pauvre visage trop charpie de nos ongles, drouillard, garéché, déchaînez-elle, trop belle balafre, la bonne glèbe, oui, les récoltes jamais vues, un chanteau de pain béni de notre terre d'Haïti, et voyez maintenant, des margelles de puits, parmi les ronces, des pans de murs calcinés dans l'épais des bananiers sauvages, des cactus perçant de leur tête de poissons armés, la vague sèche des baies ondes. Et puis l'odeur, sentez-vous ça? Je ne suis pas un marin, mais j'imagine que de loin, ça doit être ça, Haïti, à la narine du découvreur. Cette odeur de sang séché qui vous racle la gorge, cette fumée, ce moisi entêtant, cette odeur d'holocauste non agréée des dieux. À la bonne heure, nous touchons au dernier quart d'heure, demain, et puis ça y est. Désignons par terre un bicorne de général. Il ne nous reste plus qu'à rapporter demain la pétition sur le chapeau qu'il n'a pas eu le temps de ramasser. On a Mani qui est un serviteur un peu du roi, en tout cas, qui dit « Alors, sire, vous voilà fixé. » Christophe. « Pauvre Afrique, je veux dire pauvre Haïti. C'est la même chose d'ailleurs. Là-bas, la tribu, les langues, les fleuves, les castes, la forêt, village contre village, hameau contre hameau. Ici, nègre, mulâtre, griffe, marabout, que sais-je, le clan, la caste, de couleur, méfiance et concurrence. Combat de coq, de chien pour l'os, combat de poux. Rugissant. On dit qu'il rugit. Poussière, poussière, partout de la poussière, pas de pierre, de la poussière, de la merde et de la poussière. Calme. Dites donc, Mani, donnez aux troupes l'ordre de la marche, vers le cap, vers le nord, en avant, en route. Puis on a Hugonin qui est plutôt une espèce de serviteur, mais plutôt du côté comique, là, qui fait un peu le bouffon. Voilà, camarade, nous virons de bord, avec ou sans casse-croûte, cap sur le cap. Le roi a dit, combat de poux. Puis il chante une petite chanson. Un pouls, une puce, sur un tabouret, qui se dispute, en jouant au piquet. La puce, en colère, lui tire les cheveux et lui dit « Mon vieux, tu n'es qu'un pouilleux. » C'est vraiment drôle comme pièce. Là, on a Madame Christophe, qui est la femme de Christophe, qui a vraiment un rôle un peu
joue un peu la sagesse et en même temps il critique Christophe. Les femmes d'ailleurs dans la pièce ont vraiment une position particulière. Voilà, de mesure d'une certaine manière, il y a un peu le fond, je crois une espèce de fond culturel, d'arrière-fond culturel africain là, de la mère, un peu qui devient mère de l'homme là, une fois qu'ils sont mariés, puis qui est mère de tout le monde, puis voilà, une espèce de service familial en tout cas. Mais en même temps, il y a une prise d'autonomie par rapport à ce rôle-là, d'une certaine manière, parce qu'il y a de la critique, en tout cas. Même si ça reste mesuré, puis pas dominant. Bon. Donc, elle s'appelle Madame Christophe. Devant elle trouve qu'il fait trop travailler les ouvriers en haut, puis les paysans. Christophe, je ne suis qu'une pauvre femme, moi. J'ai été servante, moi la reine, à l'auberge de la couronne. Une couronne sur ma tête ne me fera pas devenir autre que la simple femme. La bonne négresse qui dit à son mari « Attention, Christophe, à vouloir poser la toiture d'une case sur une autre case, elle tombe dedans où se trouve grande. Christophe ne demande pas trop aux hommes, et à moi-même pas trop. Et puis je suis une mère, et quand parfois je te vois emporter sur le cheval de ton cœur fougueux, le mien à moi trébuche et je me dis, pourvu qu'un jour on ne mesure pas au malheur des enfants la démesure du Père. Nos enfants, Christophe, songe à nos enfants. Mon Dieu, comment tout cela finira-t-il? Christophe lui répond. Je demande trop aux hommes, mais pas assez aux nègres, madame. S'il y a une chose qui, autant que les propos des esclavagistes, m'irrite, c'est d'entendre nos philanthropes clamer, dans le meilleur esprit sans doute, que tous les hommes sont des hommes et qu'il n'y a ni blanc ni noir. C'est penser à son aise et hors du monde, madame. Tous les hommes ont même droit, j'y souscris. Mais du commun lot, il n'en est qui ont plus de devoirs que d'autres. Là est l'inégalité. Une inégalité de sommation, comprenez-vous? À qui fera-t-on croire que tous les hommes, je dis tous, sans privilège, sans particulière exonération, ont connu la déportation, la traite, l'esclavage, le collectif ravalement à la bête. C'est pas joli, ça. Le collectif ravalement à la bête. Le total outrage, la vaste insulte, que tous, ils ont reçu. Plaqué sur le corps, au visage, l'omnignant crachat. Nous seuls, madame, vous m'entendez, nous seuls les nègres. Alors, au fond de la fosse, c'est bien ainsi que je l'entends. Au plus bas de la fosse, c'est là que nous crions, de là que nous aspirons à l'air, à la lumière, au soleil. Et si nous voulons remonter, voyez comme s'impose à nous le pied qui s'arc-boute, le muscle qui se tend, les dents qui se serrent, la tête, oh la tête large et froide. Et voilà pourquoi il faut en demander aux nègres plus qu'aux autres, plus de travail, plus de foi, plus d'enthousiasme. Un pas, un autre pas, encore un autre pas et tenir gagner chaque pas. C'est d'une remontée jamais vue que je parle, messieurs, et malheur à celui dont le pied flanche. Madame Christophe répond encore. Lui répond, ce qui est quand même assez particulier, sachant qu'il est le roi puis qu'il est assez tyrannique. Puis que c'est une femme, quoi. Un roi, soit. Christophe, sais-tu comment, dans ma petite tête crépue, je comprends un roi? Bon, c'est au milieu de la savane ravagée d'une rancune de soleil, le feuillage dru et rond du gros mont bas sous lequel se réfugie le bétail assoiffé d'ombre. Mais toi, parfois je me demande si tu n'es pas plutôt, à force de tout entreprendre, de tout régler, le gros figuier qui prend toute la végétation alentour et l'étouffe. Christophe répond. Cet arbre s'appelle un figuier maudit. Pensez-y, ma femme. Ah, je demande trop aux nègres. Sursautant. Tenez, écoutez. Quelque part dans la nuit, le tam-tam bat. Quelque part dans la nuit, mon peuple danse. Et c'est tous les jours comme ça. Tous les soirs, le céloute est dans le buisson, le rôdeur à nos portes, le chasseur d'hommes à l'affût, avec son fusil, son filet, sa muselière.
Le piège est prêt, le crime de nos persécuteurs nous cerne les talons. Et mon peuple danse, suppliant. Mais qui donc m'offrira plus qu'une litanie de prêtres, plus qu'un éloge versifié, plus qu'un boniment de parasites, plus que les prudences d'une femme? Je dis quelque chose qui ce peuple au travail mette, quelque chose qui éduque, non qui édifie ce peuple. À propos, Préso, non, j'arrête là. Qu'est-ce que je pourrais... Okay. Il parle de ses projets pour de construire une citadelle pour la grandeur du peuple. Assaut du ciel au reposoir du soleil, je ne sais, la première charge au matin de la relève. Regardez, Bess, c'est un personnage, Bess. Imaginez, sur cette peu comme une plateforme, tournée vers le nord magnétique, 130 pieds de haut, 20 d'épaisseur les murs, chauds et cendres de pagasse, chauds et cendres de taureaux, une citadelle. Pas un palais, pas un château fort pour protéger mon bien tenant. Je dis la citadelle, la liberté de tout un peuple, bâti par le peuple tout entier, hommes et femmes, enfants et vieillards, bâti pour le peuple tout entier. Voyez, sa tête est dans les nuages, ses pieds creusent l'abîme, ses bouches crachent la mitraille jusqu'au large des mers, jusqu'au fond des vallées. C'est une ville, une forteresse, un lourd cuirassé de pierre. Inexpugnable, Bess, inexpugnable. Mais moi, ingénieur, à chaque peuple ses monuments. Mais oui, ingénieur, à chaque peuple ses monuments. À ce peuple qu'on voulut à genoux, il fallait un monument qui le mit debout. Le voici, surgit, vigie. Halluciné. Regardez, mais regardez donc. Il vit, il corne dans le brouillard. Il s'allume dans les nuits. Annulation du négrier. La formidable chevauchée. Mes amis, l'âcre sel bu et le vin noir du sable. Moi, nous, les culbutés de la grosse houle. J'ai vu l'énigmatique étrave, écume et sang aux naseaux, défoncer la vague de la honte. Que mon peuple noir, salue l'odeur du marée de l'avenir. Peut-être encore quelques textes. On a des paysans qui parlent entre eux, là. Pendant les interludes, c'est le seul moment où on peut entendre des paysans. Le reste du temps, c'est des nobles, en gros, quoi. Ouais, des semi-nobles, c'est un royaume, en tout cas. Un peu spécial, là, mais ouais, des nobles, hommes et femmes, des bourges. Mais là, on a des paysans. Eh ben, c'est dit qu'on n'est pas l'armée, nous autres? Je me demande parfois, monsieur Jupiter, quand l'humeur vous farfouille la caboche, où vous voulez pêcher ces paroles mordicantes. De l'armée, nous autres, de l'armée. Nous sommes l'armée souffrante, monsieur Patience. Même tous colonels de l'armée souffrante. Et même que je vous dis que quand elle a perdu patience, qu'on perd patience, ils en auront pour leur grade au château. Eh ben, comme vous y allez, compère. Après tout, peut-être bien que vous avez raison, camarade Jupiter. Il y a quelque chose de déglingué dans ce royaume.
Ici, on a un médecin qui s'appelle Stewart, qui recommande à Christophe de se reposer. Effectivement, Sa Majesté a besoin de calme et de repos. Christophe. Non pas, messieurs, non pas. Approchez. Je veux vous donner mes instructions. Allons, approchez. Je ne mangerai pas, que diable voilà. Ministres et courtisans se rapprochent du lit. Oui, genou brisé, la fortune envieuse m'a frappé. Mais mon âme, sachez-le, est debout, intacte, solide comme notre citadelle. Foudroyé, mais inébranlé, l'image même de notre citadelle, Christophe. Je continuerai donc. Vous serez mes membres puisque la nature en refuse. Moi la tête, j'ai juré de fonder la nation. Est-il un de vous qui refuserait de buter les murs, de soutenir par cyclone la voûte et les arceaux? De vous, j'attends, j'exige. Messieurs, avec pour cordeau l'obéissance, pour niveau le travail, le royaume continue, qu'on le sache, sa nécessaire solidité rugit par notre force, par le travers du marécage. Pour ce qui est de Dieu, tout homme a droit, tout peuple. Dieu, je ne supplie pas, mais brandissant à vos faces la ricade de mon peuple, sa ricade bec de colibri dans le flanc du Milan, je réclame pour ce peuple son droit, sa part de chance. Que peut-on lire? Puis on a Christophe qui meurt peu à peu, là. Empêtré, empêtré, emmêlement d'un sang empêtré, écume chavirée, somnole marais qui est le miel avare de mon sang. Rumeur, je te hèle, me hèle, je dis jadis, trajet d'abeille brûlante, je dis jadis, grand cheval hennissant de mon sang. Il reprend ici. Dieu d'Afrique, l'oas, corde du sang sanglé, père attacheur du sang. Abobo, Afrique, mon lieu de force. C'est beau ça. Afrique, mon lieu de force. Abobo. Puis il parle à Congo, qui est un page, en tout cas. Congo, l'impétueux colibri dans la cubulure du datura. Je me suis toujours émerveillé qu'un corps si frêle puisse sans éclater supporter le pas de charge de ce cœur qui bat. Afrique, de ta grande corne sonne mon sang, et qu'il se déploie de toute l'envergure d'un vaste oiseau. N'éclate pas cage de ma poitrine, tambour mon pouls, battez. Le toucan de son bec brise le fruit du palmier raffia. Salut toucan, grand tambourinaire. Coq, la nuit saigne en tranchant de la hache ton cri. Salut coq, en tranchant. Le martin pêcheur, happant, brin d'oriflamme par brin d'oriflamme, s'invente un petit matin, le soleil ivre. Salut martin pêcheur, grand tambourinaire. Tambour coq, tambour toucan, tambour martin pêcheur, tambour mon sang audible. Assota mon cœur, battez. Mes enfants, quand je mourrai, le grand tambour n'aura plus de son. Alors qu'il batte le grand tambour, qu'il me batte un fleuve de sang, un ouragan de sang et de vie, mon corps. Soldats, vous savez à qui vous avez affaire? Des gueux. Qu'apporterait-il ici sinon le désordre, l'incurie, la paresse?
conduit par un freluquet dont le seul exploit est de s'être vautré sur le lit de pétion. Nous avons construit, eux détruiront, des gueux, non des vers. Ce qui vous guette, c'est mous de corps, insatiables de gosiers, l'armée des chasseurs nocturnes, des termites, tous des termites. Voilà ce qu'ils sont. Est-ce que vous ne défendrez pas la bâtisse qui vous abrite, votre arbre tutélaire, votre roi, contre l'armée triste des termites? Vasté prendra le commandement. Puis il s'adresse à Vasté, ou c'est quelqu'un qui l'a, en tout cas. Petit Griffe, tu n'es pas un nègre, tu es Griffe. Mais comme la terre garde en ses plis la trace des grandes commotions, tu as connu, non, tu as vécu dans le roussi de tes cheveux la laine infernale de la foudre. Non? Aux épaules, là, entre les deux épaules, j'en suis sûr, l'invisible carcan, indestructible, au détour du sable, le débouché subit de la caravane, ce sont peines et taffres venues d'aussi loin que les cavernes, des nausées, n'est-ce pas, à profondes comme les fleuves, et notre rire aussi comme le taureau rouge jaillissant pendant l'orage du forcené pâti des nuages remués. Donc tu es nègre, au nom du cataclysme, au nom de mon cœur qui me remonte à la vie tout dans le hoquet du dégoût, je te baptise, te nomme, te sacre nègre. Alors, petit nègre, te sens-tu le courage de marcher dans le sang? Ah, c'est beau ça. Alors, petit nègre, te sens-tu le courage de marcher dans le sang? Depuis Milo jusqu'au Cap et du Cap jusqu'à Saint-Marc? En avant. Il tombe. Tonnerre, qui? Quel ennemi invisible campe autour de mes murs, dressant contre moi ses engins? Puis il va mourir. En tout cas. Voilà, c'est à peu près tout. Ça vaut vraiment la peine, c'est au complet, c'est hilarant, puis c'est très représentatif de la négritude, de ce que j'ai compris. Ce qui est quand même assez vaste. C'est-à-dire, pour comprendre la littérature au moins francophone, donc d'Amérique, issue de la colonisation française, la traite des Noirs en Amérique du Sud, en Amérique centrale, je pense que c'est quand même, tu sais, puis c'est quand même un pan de littérature assez vaste que moi je connais très peu, mais voilà. Puis mais c'est vraiment joli, quoi. C'est très très joli. Il y a aussi de la poésie, sinon, si vous préférez. Des pièces de théâtre, plusieurs, voilà. Aussi des écrits politiques, en tout cas. Crotom, Aimé Césaire. Voilà.